Azul. Tarbaɛt n yilmeẓyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, terbeḥ timlilit-ines zdat Lmuludya n Wehran, sin yiswiyen ɣer yiwen. D timlilit i d-yellan deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed di Tizi Wezzu, di Buxalfa, ass n 14 meɣres 25, 2025, ɣef 10 n yiḍ. Iswiyen, akka tettwalim dakini, wwin-ten-id Yvon di dqiqa tis 16, s yiwet tyita s uqerruy icebḥen s waṭas, akked Leḥmari i d-yernan wayeḍ di dqiqa tis 68. Akkagi tura, la JSK tqerreb-d, donc, di le classement, tewli di classement, provisoirement, ɣer umkan wis tlata. Timlilit-akini, akka wen-nniɣ, tella-d deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, ass n lǧemɛa, 14 meɣres, ɣef 10 n yiḍ, d yiwet n temlilit yesselḥan imfaragen Ɛezrin, Fuxa akked Slimani, les assistants-ines, akked Mujeb, quatrième officiel, la VAR, Ɛwina R, akked Ḥemmaydi. Ad d-nefk kan anwi d-yekkan, anwi d-ikecmen deg uḥric amezwaru, d Ḥadid, Neccaṭ, Madani, Muqeddem, Ḥamidi, Bujemɛa, Ben Dawed, Axrib, Buɛaliya, Nadef neɣ Yvon, akked Berkan. Bien sûr, llan wid d-ikecmen deg uḥric wis sin, gar les remplaçants i d-ixeyyer le coach Joseph Zimbauer, wikini, bien sûr, Ben Rabaḥ, deuxième gardien, Mɛemmri, Dris, Sar, Ɛemric, Laḥmari, Rejam, Malki akked Boualia. Akka tettwalim, iɣab Boudbouz surtout. Voilà, donc, ara d-nini, yeɛni, ɣef temlilit-akini, bien sûr, c'est un bon résultat, 3 points pour la JSK. Di lfayda-s, surtout imi d-llan les résultats nniḍen i d-yeffɣen, llant-d rebɛa temliliyin ass n lǧemɛa. Donc, d tikini tettwalim dakini. Donc, JSK terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen zdat Muludya Wehran. La JS Sawra terbeḥ zdat l'US Bisker sin yiswiyen ɣer ulac. Paradou terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac zdat n CSC. Mustɣanem terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Sṭif. Provisoirement, donc, la JSK ad teqqim deg umkan wis tlata, nettat akk CRB. D acu tezmer ad tkemmel deg umkan wis tlata, ma yella CRB USMA ara d-yilin ass n lḥedd, ad xedment match nul neɣ ma dɣa texṣer l'USMA. Voilà. Donc, c'est un bon résultat pour la JSK, ma akken teṭṭeɛ le podium tura, ilaq ad tkemmel akkagi. Timlilit i d-iteddun n la JSK ad d-tili ass n 21 meɣres di Biskra, anda ara terzu ad turar nettat akked l'US Biskra ɣef 3 n tmeddit. Voilà. Nniɣ-as ad wen-id-awiɣ akka le point de situation akini, bien sûr, ad d-nuɣal mbeɛd ɣef les réactions, ɣef wayen akk i d-yeḍran i temlilit akini. Wid kan akka wagi s lɛejlan, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen ar tura.